Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, di YouTube saya channel Nicole Famultrando. Hari ini saya bang pisang keju 89, makanan kesukaanku guys. Ini pisang yang di Sudimoro. Ini tebak ini pisang rasa apa ya? Kalau nggak tahu, next guys, kita makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nih pisangnya guys, rasa original keju. Enak banget. Pisang 89 nya tinggalnya ada coklat, tiramisu. Original ini pisangnya guys. Enak banget ini makanannya. Ini guys, enak. Kita makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget nih pisangnya itu yang itu tadi yang mesenin itu Kak Eli guys. Tadi itu di GoFoodin sama Kak Eli. Ini enak banget pisangnya. Enak banget. Tadi itu sama Kak Eli di GoFoodin tuh guys, dipesenin pisangnya. Enak nih pisangnya nih. Enak nih. Pisang yang di Sudimoro. Ini makanan kesukaanku. Ini pisang goreng. Enak nih. Pisang goreng. Enak banget.
enak nih guys, jangan lupa subscribe guys, bye bye.